To nanglitum dak 26 Duarbagori nanglitum APHLC ahin pen nanglitum Karbi arat atum aphan non la MLA kilit nangtebok henlo. Labangso aphuthak nanglitum Karbi Anglong arat lapen aparta ladak Duarbagori lapen Howraghat mate Karbi alam pen ke Howraghat pulo. Nanglitum ahin pen dak Duarbagori pen kopine nanglitum message pen kapachiniji nanglitum kachesik doma? To aphrangsi nangliphan sitame kardom pilo, nelitum 26 nong Duarbagori APHLC klembang do-an. Nelitum pini ladak kechingvai, ba nelitum ladak kopi pusi nelitum pini ladak kevang nangkok ma ke lalo. Non ke nangkeleji tarik 9 ke Assam Assembly election arni lo, kilit arni. Laso apotsi nelitum pini ladak kechingvai ke lalo. Non kevangji tarik 9, ilitum Karbi Anglong along sitame seat pho do MLA anghoi ke. Laso angbong pen jasemet nelitum dak Duarbagori along pen APHLC a-candidate pen nelitum kechetoidun, Duarbagori constituency nangkeparlo Howraghat LA pen akehai Sarkiri Rongphar aphan nelitum Karbi Anglong along akeduk keso lapen ke kevangjilang an sitame hemprek aputhak lapen ke ahoi adui aputhak sitame kechiraikom thekji aphan lason a-leader nelitum 26 nong Duarbagori APHLC mate Karbi Anglong district hini APHLC sitame nelitum akehai Sarkiri Rongphar aphansi nelitum ingvai ponlo, non kevangji tarik 9 ke alangliphansi nelitum ning theklong pen alangliphansi kepathurdunji aphansi nelitum chingvailo. Lasi pini laso kechingvai along koson pen nelitum alangliphan kepahai thekji ma, laso abidi sore kechipi nelitum polling station along keja pon a-leader atum aphan nelitum pini kechingvai chingsailo. Lasi nelitum non arnisi nini angbong pen lote nelitum rong ajo an sitame nelitum APHLC pen akemang lapen APHLC keklem kedam nelitum aphan rat ahongjai along nelitum dam pen rong rup atok anu arat pen nelitum kethan damji aphan nelitum barpo. Lasi ningkan 10 soselo BJP Karbi Anglong along nangcharilo pu pen ke Karbi Anglong arat atum keduk kesung nanglo. Kechun muve kejun muve, sakori kelongle, contract kelong, contract abir kelongle, lapen sakori keklem atum bainong kelongle, longle ahoi adui bang keche kebe atum nangchirailap, lapen emethang akut angthum along sitame pini Karbi Anglong arat atum kejok van ave. Lapen solo aphan kelang rem pu sitame itum BJP asorkar nanglelo pu pen ke nangcharilo pu pen ke itum lakha masi un-e arnivang amat. Lasi lahai keduk kesung pen kechepajokji pute ilitum mesen a-leader ingvai nangkok. Laso apotsi nelitum 26 nong Duarbagori APHLC pen Karbi Anglong arat aphan kachiningri ke lalo, nanglitum non kevangji tarik 9 kilit arni ke nanglitum batai pharo matha et le nanglitum methang ador keso avote chejok rep tu, lapen nelitum laso avote kejok pen Karbi Anglong arat kesung sedetji, lapen ikhei kevirvedetji, lapen ke ilongri kangbovedetji aphan le nanglitum matha pen nanglitum mesen a-leader aphan le nanglitum ador keso avote jokra Karbi Anglong arat keduk kesung lapen ilitum akemang ahemprek kepalongji aphan nanglitum matha ponreppo pu nelitum 26 nong Duarbagori APHLC pen ke Karbi Anglong arat aphan chiningrilo. Pen nanglitum jongsi laso kematha dam parsiklo pute ilitum akemang ahemprek ta chunpo, lapen ilitum ahoi adui te chiraikom thekpo, lapen Karbi Anglong arat akeduk kesung ta ilitum jokpo pusi nelitum Karbi Anglong arat aphan klardak pen pachinilo. Nanglitum ladak Howraghat mate bang alam pen pulo Howraghat abang ke nanglitum India Alliance pen kalidetlo ma? Labangso aputhak. Ladak abang ke nelitum ke Indian Alliance pen ke kalidetlo. Kopi pusi kalidet pulote nelitum APHLC pen sitame seat thom hanglo. Sitame seat thom sharing lo, seat sharing lo sitame nelitum aphan seat ni si nangpichotlo. Lasi sini nangpichot apotsi ladak havar kehat along abangke Congress atum ta alanglitum si ladak havar kehat pen kethurji pulo. Pen nelitum APHLC sitame kedamtang MP election pen elang damte a-vote pen a-percentage elang damte nelitum APHLC si ong mone. Lasi hala kethurji atum sitame Congress atum punon, nelitum APHLC atum punon. Ladak havar kehat along abangke aphrang pen nelitum sitame General Secretary aphansi pathurpo pu resolution endet apotsi, constituency secretary resolution ne resolution endetlo. Laso apotsi nelitum laso apor ke nelitum arkan un-e. Det amatsi nelitum sitame dak kethur nangkoklo, pen Congress atum sitame alanglitum dak kethur besi pu mate alanglitum sitame arjap detlo. Lasi nan nan ning choi ipin pen pusi nelitum abangke ladak ke friendly si nelitum pathurong la havar kehat along lagi. Lasi nat a-party ta nat a-party ta tame ladak abangke ning chi-oi-ji athai avelo, ba ning chiso-ji athai avelo. Lasi hala nelitum kelong adim Diphu pen Amri abangke hadak abangke ongdung Congress aphan kekoi arat sitame APHLC aphan kehun nangjok dungpo, lapen ke Bokajan, lapen ke Rongkhang along sitame ladak abangke Congress atum pensi alanglitum arjaplo, ladak along abangke ako nelitum APHLC kekroi arat atum sitame ongdung pen alanglitum aphansi vote pidun. Laso vote kepidun nangkok kopi apot pulote, ilitum chini pini Karbi Anglong along tangka maha pen ajoine kalili kalanglang akam klem ta titi. Laso apotsi ilitum Karbi Anglong pen jongsi BJP aphan angkur pulo, ilitum khur nangji, klung nangji pote, terek nangji pote ilitum APHLC det ta jakong avedetlo, Congress atum ta jakong avedetlo. Lasi nan nan jakong chepachoi pensi nelitum non kevangji MLA election ke Karbi Anglong pen BJP aphan ke angkur pulo ilitum uthai nangpo pusi nelitum jakong ke nan nan chipi cheroi nangkoklo. La detlote nelitum ako council election abang mote nelitum abang 14 constituency along sitame nelitum APHLC pensi chipi nangsi. Nanti neli Karbi arat atum. Non nanglitum ladak havar kehat abangke nanglitum la Congress atum ta methang a-party si chejokpo lapen APHLC atum ta methang a-party si chejokpo lapu friendly pensi latum keklem ponpo lapu ke dei. La, la, la. Lapen dak nanglitum dak Howraghat keparlo pon ladak Duarbagori ke PS ko-an dolo? Nelitum ladak non havar kehat 26 nong Duarbagori along nangparlo ke kadokave polling 15 nangparlo lo. Akimi polling station pen pen ko. Lasi la polling 15 sitame nelitum APHLC aphan kepahai latji aphansi dode tangse pini constituency along keja constituency committee a-team punon, youth wing punon, women wing punon, lapen ke PS along keja a-president secretary pen danglok sitame nelitum sisik ding pensi nelitum non dode tangse kam klem pen kevangji tarik 9 abangke nelitum je Duarbagori arat sitame ahokpet Hemprek aning hang, khei kesung kechepajokji aphan aning hang, lapen ke longri rongpat kecheraikomji aphan aning hang pu abangke ladaksi nelitum angthek paklangpo Karbi Anglong arat aphan. Kardom.